tugoska bosina gukumanya senchira ya bene parish ye kanisa ye Catholic ya Nyanza bakwa umubasorero nigo yarigania umuiga bwa masabo hase ekerisi ekyo gocha saba shirika bae bari bagenda gusibigwa maisa senyagitari emo ime mu cyobosongo bakorokia homogokobo isiko ye amagacho ye kerisi ekyo nigo bono baereire emechando bakonyora kurwase amaisabo maiga yabo konyara koba bakurwara abantu baenekire buna no konengetwa bari kurwase egati ya abantu bande muri kito Vincent Monda na aringa sensemeyo robotiro ya senchero wikro nyuma bataracha kesa bariye okolengwa kwa bantu chiminye okukwa koletwa se parish ya Nyanza bakwa abantu 40 nigo banyoreta maisa bakora chingenga mono wetera ogusirwa kurasoyo koriye kirugo kebo seneta bwe county Nyamira Filimon Murara Piemi nigo fata in church we parish yo George Makori atogiri getambo kerekyo bono kwa nyemba ikorora no eno gosoma lero na umuntu agosoma Biblia nabuna moigo bale kurwa borori ali kerisime na mia milise elimo yabona bakorora egento elise elitare korora soa enega asiengia nonye nabo bali banyoro kubweni gwoko igo bagoteba eyarenga konkorora egento bego kyarenge getange kenene asoko gendelie mirobire yabo yabotambe bono gongo some buku kinga ekerona ntable some buku na irwe birole bina chakri kubwena anko yote sana mwako na chakite mutinyo suno sabo yo sawo onongoro anda na chandikire nje emyaka 3 eri sonta likorana no korra gwoka kero kene ngo barana ne besana na nyona nyebekire liko nje lise muneli yasala kiri myaka 3 paka kan yabekire kintu gete kimwa mu kane kintu gwete busi bwana iga nyota rigendo nyone sistare gete yamateye nigo bono bairanirie buya mono asokwerwo kukurase Murara Piemi egento bego andake bagoteba batari gocha konyara koriyo bugwenia gake marayo ito ko moira ne limbi yamano ga kitiga ba kuna ndasu seniwe egenta to koleire ga kinto kwe bambi yamono nje ngora nyasa na mbi yamano ando moisimiu tinko moe bana tindo jana nintigera maga sare wana ikamna na ikigwa iga Nyanza bakwa Gwanda mugitinde buya ngokwana naro lirenjera mbuya mono musikiwa oyo nkonyire atieni mbuya mono sana nde mbuya mono tata Nyanza guseseni Nyanza kolende myaka yonsi kerio ogane tukujibosio okenyore na turamo kwatura mugirie na butogo kurugirira korengana nebyorokererio kurase kyombe kyobochenu ensengima WHO abantu chimilioni 3 chinu gutebere ensengima igo bagusiro bugima bwabo kero mwaka gwetera gwikanga mario kialia kurwase chinsemo tokorose lindagera abwasa magana 2 nechirwe 35 cy'abantu abo barabana bali balinse y'emyaka 5 omotego oyo okorolekana kubwata bangina ige yamateye bagusegeta abantu bane kibetangire kurasa mario kyamatindi ayaguticha maiso twabe kashingo chinyemo twasuka maega agera tulende amaiso lakini wane gento twatabe tugeke benelioki baba so ikelioki riko mukange ali bata batoko tamirare ko tumekoro korwa mugwasukarake ebintu byane katoka berange riko mane lioki rene kumisa amaiso iga bata tabetie ntogenda serioki agera tulende elioki na bana ne elioki yamateye ekeregendete koro kyomo gokobo nigo nainde bamusegetire Murara Piemi agendere gokonya abantu eri gusena baguswire musigo murito orasegati yabo umurayo yororokanire koba umuntu w'abantu abataka umunyamira gatagete koro umuntu godeli basabe siguche sabantu anyare gokonya abantu baita sama kongwari babwate egeko gero botene nkugwito bwensi pibwo monto goika bonyara korwa kurwesa maisa kararwo na ryago nyara gokore gento elinda nyara korra mbiamono asiga siegendre to gokora igasi yoboereria no borai actually no boereria Vincent Monda, Ensoko TV.